Le soleil s'est levé sur la mer, le soleil a brillé dans le ciel. Et la vie a jailli au rayon du soleil. Et la vie a jailli au rayon du soleil. Cette histoire quelque part s'est passée, cette histoire dans mon cœur a parlé. Et les mots ont jailli vers vos cœurs, mes amis. Et les mots ont chanté à nos âmes éveillées. Tim, Tim, Bois sèche. quick. Crac. L'histoire que je vais vous raconter s'est passée il y a longtemps, si longtemps que seuls nos aïeux, la terre et le ciel, peuvent encore en parler. À cette époque, les animaux vivaient ensemble en parfaite harmonie et en parfaite entente. Cela veut dire qu'ils partageaient le même gîte, partageaient les mêmes espaces, sans jamais se nuire l'un à l'autre. Et c'est ainsi qu'une caverne se trouva habitée par un ours et un chat. La journée, chacun vaquait à ses occupations. Et le soir, lorsqu'ils rentraient, ils se couchaient chacun d'un côté dans la caverne pour se reposer. Un jour, l'ours alla rendre service à un paysan qui faisait ses récoltes. Et il revint bientôt à la caverne tout content, en tenant dans ses bras une grosse terrine de beurre. « Compère chat, dit-il, regarde, un paysan m'a donné une grosse terrine de beurre. Si nous la mettons à l'arrière de la caverne et la recouvrons bien, lorsque le froid et la faim se feront sentir, elle nous sera bien utile. » « C'est parfait, lui dit le chat. Finis donc d'entrer, tu as plus de force que moi, et dépose la terrine au fond. Avec ma queue, je balayerai un peu là où on la déposera. » Ainsi fut dit, ainsi fut fait. La terrine fut déposée au fond de la caverne et recouverte d'un solide couvercle. À quelques jours de là, l'ours annonça au chat qu'il était invité par son frère pour participer au baptême de son dernier-né. « Vas-y donc, lui dit le chat. Amuse-toi, bois, mange, chante et danse. Moi, je resterai là à surveiller la caverne. » L'ours le regarda un peu confus, mais s'en alla. Aussitôt qu'il fut parti, le chat se précipita à l'intérieur de la caverne, il déboucha la terrine et se mit à lécher, jusqu'à ce que son ventre fût bien rempli. Il alla alors se coucher en boule et s'endormit. Il dormait encore profondément lorsque l'ours rentra. La lune était déjà haut dans le ciel et il trouva le chat endormi en boule. « Compère chat, l'appela-t-il, compère chat, dis-moi, as-tu mangé quelque chose aujourd'hui ?»« Miaou. Mais oui, lui répondit le chat. J'ai trouvé quelques maigres petites choses à me mettre sous la dent.
Ne t'inquiète pas pour moi. L'ours, un peu confus, lui qui avait le ventre bien plein, s'en alla se coucher. À quelques jours de là, de nouveau, l'ours annonça au chat que son deuxième frère baptisait son dernier-né et qu'il était invité, il était même le parrain. « Je t'invite au baptême, dit-il au chat. « Accompagne-moi. » « Mais non, lui dit le chat, laisse-moi donc ici, il faut bien que quelqu'un se sacrifie pour surveiller la caverne. Et je trouverai bien quelques maigres petites choses à me mettre sous la dent. » L'ours, à contre-cœur, quitta le chat et s'en alla. Il était à peine parti que le chat entra à l'intérieur de la caverne, découvrit la terrine de beurre et se mit à lécher, à lécher, à lécher, à lécher. Puis, quand il eut le ventre bien rempli, il s'enroula en boule et reput s'endormit. Il dormait encore profondément lorsque l'ours rentra. La lune était déjà haut dans le ciel. Et l'ours se pencha sur le chat et l'appela « Compère chat, dis-moi, as-tu mangé quelque chose aujourd'hui ?»« Miaou !»« Mais oui, lui répondit le chat, ne t'inquiète pas pour moi. Quelques criquets tout secs m'ont servi de repas. » L'ours, confus, s'en alla se coucher, lui qui avait le ventre bien rempli. Quelques jours plus tard, l'ours annonça au chat. « Cette fois, c'est mon cousin qui va se marier et je suis invité à la noce. Ne voudrais-tu pas m'accompagner, compère chat ?»« Mais non, lui dit le chat. Tu sais bien que l'un de nous doit se sacrifier pour rester surveiller la caverne pendant que l'autre s'amuse. Vas-y donc. » L'ours hésita. Il insista, mais peine perdue. Il s'en fut à la noce la mort dans l'âme. Il était à peine parti que le chat se trouvait au fond de la caverne, débouchait la terrine de beurre et léchait. Puis, le ventre bien plein, il s'alla coucher en boule et s'endormit profondément. Il dormait encore profondément lorsque l'ours rentra. « Compère chat, lui dit-il, dis-moi, as-tu mangé quelque chose aujourd'hui ?»« Mais oui, lui répondit le chat, quelques maigres petites araignées attrapées de ci de là m'ont servi de repas. » L'ours, vraiment confus, se jura de ne plus jamais laisser le chat seul, alors que lui allait à la fête. Il alla se coucher. Quelque temps passa, et puis vint le froid. Et avec le froid, la faim. L'ours et le chat, à l'entrée de la caverne, regardaient le paysage recouvert de neige. Ils se dirent, le temps est venu de déboucher notre terrine de beurre. Et s'en allèrent tous deux, gaillards, au fond de la caverne. L'ours souleva le gros couvercle, mais quelle ne fut pas sa surprise de trouver la terrine vide et bien léchée. « Quoi ?» s'exclama le chat.
comment oses-tu faire une chose pareille? Comment as-tu osé manger tout ce beurre tout seul? Ah, tu es un mauvais personnage. » L'ours était si surpris qu'il ne savait même que dire pour sa défense. Et le chat continuait. « Tu es un voleur. Sûrement que c'est pendant que je partais à la chasse que tu te permettais de faire cela. Moi qui croyais que nous aurions du beurre pour le temps dur. Regarde, tu es vraiment malhonnête. » Le pauvre ours ne disait rien. Il essayait bien de se défendre un peu, mais il était tellement surpris. Le chat alors alla plus loin et lui dit « Je sais comment faire pour voir qui a mangé ce beurre. Nous allumerons un grand feu et nous nous tiendrons debout dans la chaleur. Et tu verras. Celui qui a mangé le beurre, cela se verra tout de suite sur sa fourrure. » Ils allumèrent effectivement un grand feu et se tinrent debout auprès du feu. Et bientôt, tout le monde le sait, l'ours, surtout en hiver, est bien gras. Et il se mit à suer et à suer dans la chaleur de la flamme. Le chat alors bondit et lui dit « Tu vois, tu es le voleur de beurre. C'est toi qui as mangé le beurre. Regarde sur ta fourrure. » Et le chat de l'attaquer et de l'humilier. Le pauvre ours ne savait que dire pour sa défense, tant il était surpris. Et c'est alors que tout à coup, on entendit une petite voix fluette qui s'élevait. « Et pourtant, j'étais là, » disait-elle. « J'étais là et j'ai tout vu. Je sais qui a mangé le beurre. » L'ours et le chat se retournèrent et aperçurent derrière la terrine vide du beurre une toute petite souris qui les regardait de ses petits yeux brillants. « J'ai tout vu, disait-elle. J'ai tout vu, je t'ai vu, chat. À chaque fois que l'ours partait au baptême ou au mariage, tu léchais tant et tant que après tu n'étais plus que bon à dormir. Je t'ai vu et maintenant tu te permets d'insulter ce pauvre ours. » L'ours alors sentit d'un seul coup une grande force et il poussa un grognement qui fit trembler toute la caverne. Le chat, effrayé et surpris sur le fait, s'enfuit dans la neige et on ne le revit plus jamais, jamais. Par contre, depuis lors, les chats sont devenus l'ennemi des souris. Et moi-même, c'est passé, t'as passé. Il a bas mon coup de pied. Il est tombé là.